wabarakatuh. Kami keluarga besar dari SMP Negeri 3 Satu Atap Sumberlawang mengucapkan selamat Idul Adha 1446 Hijriah. Semoga menambah keimanan dan ketakwaan kita, dan kita bisa mengambil ibroh daripada pengorbanan Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, dan kesabarannya dari Siti Hajar dan Siti Sarah. Nah, pada hari ini kita melaksanakan penyembelihan kurban dengan menyembelih sapi, yang mana ini berasal dari kurban Bapak Ibu guru dan nantinya akan dibagikan kepada siswa. Kita berkolaborasi dengan mengoptimalkan proses untuk membawa daun jati, yang mana daun jati itu ramah lingkungan, di mana anak-anak dengan sukaria membawa daun jati sebagai pembungkusnya, dan ini merupakan salah satu implementasi kita bahwa kita tahun ini memasuki untuk adiata tingkat nasional, yang mana manfaat daripada daun jati ini yang pertama tersedia di masyarakat, yang kedua ramah lingkungan sehingga ketika daun jati tidak terpakai akan mudah terurai, yang ketiga daun jati ini merupakan antibakteri sehingga dagingnya itu akan terasa awet, dan tentunya daging sapi yang terbungkus dengan daun jati ini akan lebih segar dan lebih awet. Selain itu, daun jati ini juga sebagai zat pewarna alami. Jadi anak-anak berkolaborasi bersama membawa daun jati, dan ini adalah salah satu cara kita untuk meminimalisir penggunaan plastik yang ada di sekolah kita. Selamat menjalankan Idul Qurban, anak-anak semuanya. Inilah cara kita berbagi, bagaimana kita itu semuanya menikmati, merasakan daging korban, dan ini menjadi salah satu event kita untuk bersosial pada masyarakat. Terima kasih.